Gini, Ki. Ya. Sebelum lu jalanin jurus, lu pemanasan aja dulu. Pemanasan. Oke. Ya, pemanasan dulu. Siap. Kalau setelah rasanya udah enak, baru dijalanin jurus. Siap. Jurus apa nih? Jurus gede gua Yang jalanin. semalam? Iya, yang semalam. Oke. Jalan ya. Kita doa dulu. Udah, sudah bagus sama jurus itu. Ya. Udah bagus. Biar katanya pelan tapi keras. Itu masih kan pelan itu. Terus bergadang saya semalam. Terus bergadang. Ya udah, tapi yang penting kan tetep fit kan Iya. badan lo. Alhamdulillah. Sekarang apa yang lo mau tanya dari apa dari jurus ini? Dari makna angkat. Angkat dulu tuh. Dari itu dulu. Nah, iya. Oh, aplikasinya apa gitu maksudnya? Iya. Tuh angkat buat apa tuh? Kalau seandainya orang mukul. Ya. Sekarang begini, pukul. Pukul. Tuh. Ya, tuh. Ini buat. Dari sini boleh kita ke sini tuh. Serak. Boleh ya. Serak. Ya, tuh set buat. Serak. Boleh ya. Atau sepet dari sini boleh juga dari sini tuh. Buat serak. Udah dari situ boleh nih tuh. Wah. Ya. Tuh. Kan udah begitu tadi tuh. Satu. Pulang lagi. Tuh. Buat. Sek. Jebret. Iya. Ya. Dari sini boleh langsung tuh. Cepet dari sini boleh tuh. Wah. Tuh. Dari sini boleh, terus dari sini lagi nih. Tet, kalau sana lu tangkep nih. Tuh. Ini ke sini tuh. Wih. Ya. Jadi sesek. Ini boleh, ini kita ambil sini boleh kaki nih. Atau tangan. Sana kita tangan, kita ambil set buat. Pak, kita kunci sini. Nih, ini udah terkunci semua. Nih, kita ambil sini set. Ya, tuh ini salah satu contoh begini nih tuh. Ini cuman kalau kita terusin ntar. Ini udah nggak bisa ngapa-ngapain nih, terkunci semua ini nih. Ya, sip. Kalau bisa yang kedua lebih keras lagi. Itu makna tangkap, makna angkat beruntun ditambahin. Iya. Kalau angkat dong begini ya. Iya, ditambahin Iya, lagi iya. tuh. Jadi kan tergantung gimana lawan nih. Kalau semua kita pengen habisin, set, but, bak, kita tambahin lagi. Jadi tuh sepek. Iya, iya. Ya. Terus sama makna siku tempel, gedik. Oh, itu. Iya. Kalau itu sekarang pukul lagi. Pukul. Kata gue nih ya, contohnya begini. Jangan lu yang mukul ya, jadi gue yang mukul nih. Ya. Terus Ya. saya kemana? Ya lu ntar lu ambil. Ambil. Sak, ya. Ya, ya. Nih, sak, terus ambil kaki. Nah. Nih, begini nih ya. Buat sak tuh. Jadi ini ke sini tuh. Pelan-pelan, Ambil. pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Ya. Buat sak. Ambil ke sini, sepet tuh. Pindah kaki. Buah. Dari sini boleh lagi ke sini nih tuh. Wah. Boleh kita iniin setek tuh. Iya. Nih. Lengkaplah sudah penderitaanmu Ki. Ya, nih, set, nah, aja mah udah begini kaki dia mau gimana nih? Wis keren. Apa masih mau lagi? Keren. Ini cepet buat tuh. Dia mukul cepet tuh. Ini boleh kita ambil ke sini tuh. Yeah. Nih, kalau kita ini sepek nih, kita patahin nih. Cetek. Wis. Sip. Ah, iya. Ah. Ini tuh, setek. Ah. Ajib. On. Ajib Ki. Bener Ki. Wah, lu kudu serius belajar lu Ki. Iya, harus ini. Iya, luar biasa ini. Lah kan kayak akan kreasi. Kalau orang berantem kan mukulnya nggak begini, itu bukan beksi. Kalau orang berantem kan kadang mukul begini nih. Oh, kadang-kadang begitu. Tuh. Nah, jadi kalau sebelum kita dipegang, nih, sebelum tangan dia itu yang satu mukul begini, pukul. Oh. Wah. Komplit amat. Ya, iya, jadi baru dipegang sini aja nih tuh. Tuh, ulang lagi tuh. Coba ya. Tuh. Jadi baru mau nempel begini tuh, kita tuh ngambil langsung tuh. Setek. Mulai di sini tuh. Gua kan gede. Gede kan begini. Juga tuh. Jadi ini kita ambil, kita empat sini buger. Jadi sebenarnya makna gedik itu bukan berarti kita harus jongkok gitu ya. Lihat posisi lawannya. Ya posisi lawan. Tangan dia kita nih mau dikemanain. Dia kesini kita tinggal ngikutin. Kalau sana dia udah kesana lemah, kita tinggal gini udah enak nih. Jadi kita juga tergantung dari lawan juga. Ini kalau udah begini set, dia mau gimana lagi? Tuh. Jadi kita udah tinggal tuh. Kalau dia mau begitu, ini kita ambil situ. Tak tuh. Tuh. Di kepala lagi nih tuh. Iya. Oke, sip. Ya. On. Iya. Udah, apalagi ya? Angkat, balik, siku tempel, balik. Biasanya jurus gede kan ada baliknya tuh. Iya. Itu buat apa tuh? Kenapa tangan di sini? Kalau tangan di sini kan ntar ditarik orang kita ikut juga. Kenapa tuh? Gimana tuh caranya tuh? Kenapa? Jadi nama jurus gedik mesti ada balik. Iya, balik yang sini. Nah, iya. Nah, nih, iya begini kan, nih. Begini kan tuh, set. Balik kan. Jebret. Tuh. Iya. Jadi bisa ke situ, set. Bisa begini. Bisa begini. Bisa begini, bisa begitu. Dari sini tuh set kita ambil sini, set, tek. Set, jebret. Tuh, balik ke gedik lagi. Boleh ini, boleh ini, boleh ini. Set. Tadi. Jadi tuh jadi sepet tuh. Jadi namanya ini jalan gedik. Balik ya, balik gedik. Tuh kan begini tuh balik gedik tuh sepet tuh. Tuh. Yes. Jadi kita bilang boleh begini. Boleh begini. Boleh begini, boleh begini, boleh begitu. Ya. Tergantung kondisi keadaan lawan pada saat itu berarti ya. Si lawan gimana dia nih? Pukulannya nih, caranya pukul. Iya, jangan begini deh. Misalnya begini ya. Iya. Orang-orang yang biasa ya, berantem kan kayak kickboxing gitu. Tuh. Jadi begitu nih kan tuh. Ini kan ambilan yang tadi nih tuh. Tuh. Tuh jadi tuh. Serak. Tuh, ini kalau kita sen patah ini. Buat tuh. Yeah. Langsung kita ambil sini tuh. Serak. Ih. Ngilu. Iya tuh. Serak. Kita ambil lagi ke sini tuh. Serak. Tuh. Nih. Ini udah kepintir ini gini. Kalau dia begini, dia kita mau ngambil kaki, baru mau ngambil kaki sananya tuh. Tuh. Set. Udah tahu dia bakal diapain, iya. Jadi geri ngambil kaki dia. Tuh, jadi ini banyak makna itu pun tadi baru satu. Itu beda lagi, sana gitu, pukul. Oh, pukul ya. Pukul. Tuh. Ya. Ini bisa ke sini nih tuh. Jebret tuh. Cuman ini yang ini terbuka. Tadi ini yang begini. Ya. Kalau ini udah ya, kita udah mau ngapain aja juga. Enak kita mongkok begini, set buat patah. Tuh, sana dia kerasin. Tuh. Kalau dia kerasin kita mesti begini nih tuh. Dikeras nih ya. Atau semama kalau keras dia begini tuh, kita balik ya tuh. Set. Tuh. Tahan dulu, tahan. Wah. Kaki saya tendang. Jadi begini, sekarang yang begini. Yang gimana begini? Iya. Tuh, ya. Tuh. Surak. Tuh. Nih tuh. Surak. Jebret. Aduh. Jadi diambil tuh, sepet langsung ya. Tuh. Surak. Tuh. Habis udah begitu, jebret. Boleh kita giniin tuh. Wah. Lontong sayur saya keluar semua. Begitu. Sekarang ini ya. Nih. Ya. Tuh. Tuh. Ini bisa begini tuh. Tuh. Ini sama mama tingkes nih. Sama ambilan tikes tuh. Sama yang kemarin. Iya. Ini boleh. Ya udah ketahuan, jangan pakai dibanting. Iya, udah ketahuan arahnya jatuh kemana. Sono. Iya tuh, karena ini kesini. Nih, cepet. Lagi yang gede yang lu belum tahu nih. Pukul. Tuh. Tuh. Nah, ini juga nih, ini gedik nih tuh. Diambil kesini tuh. Buat. Ah. Oh iya. Buat. Ya. Ini biasa loh, Tangan kita bebas nih. Bebas menari-nari di atas penderitaan orang lain. Iya, ini mau kemana? Iya. Sip, sip. Ya, jadi begitu. Cek, cek, cek. Jadi emang cepat, tepat, akurat gitu ya kalau beksi gitu ya. Iya, ya, kalau namanya beksi itu mesti begitu. Karena kalau sama mak dia mukul lagi cepet. Ada lagi gedik lagi tadi, gedik yang kesini itu. Masih ada. Rokok saya penyok. Tuh, sana tuh, pukul, sana begitu tuh. Sak tuh. Jebret tuh. Tuh, cepet pukul dia semama tuh. Sana aja mukul. Ini gedik nih jatuhnya tuh. Sak tuh. Jebret. Tuh. Tuh, diulangi sekali lagi tuh. Agak pelan-pelan ya, ya. Iya, tuh. Tuh. Yes, yes, yes. Ya tuh, kan ditangis tuh dijaga sama dia. Sebenarnya ini berapa ini banyak ini gerakannya. Boleh kita kesiniin, boleh kita kesiniin. Tuh, tapi kita ngambil karena seksi apa justru gedik ya, gedik. Ya. Tuh, begitu dia giniin tuh, kita tuh. Bek tuh. Udah, Bang. Udah cukup sampai sini dulu lah. Banyak banget itu. Udah banyak, udah kebanyakan itu. Jadi cukup sampai sini dulu. Tapi itu yang gua kasih, lu ingetin. Ya. Lu ingetin, gua biar apa inget banget. Saya ingetin. Ya. Itu tuh gerakannya begitu tadi tuh. Buat. Kalau saya mukul, wah. Enak banget kalau orang mukul gitu. Wah. Ini juga beksi juga soko. Pukulan kong aji ini. Coba. Ya, udah sampai situ aja udah. Gua yang penting lu ingetin yang gua udah kasih. Ya, nanti kalau latihan lagi, boleh nanti dulu nanya-nanya lagi. Ya, ntar lain waktu saya mau nanya kalau ditodong orang begini nih. Ini dicekek. Ya. Ini pakai pisau nih. Oh, itu gituin tuh. Oh, itu lain waktu ya. Lain waktu saya mau nanya. Ya. Cuman itu dulu dah. Iya, udah. Ya, mudah-mudahan saya paham. Udah, sampai sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.